Ni bagay na rogoro kok sablak ya. Pula na belai no hambai maru sini koktomati sungai rong no. Tini sengopo no sini kuai hangko de bisingo khobjak. Ampura community hall logo sini Tisf ni fasinti sing tini o jago. Fainai buskakni 19 January sing abo joto no siu. Sing sal burum no sing bisi burum no sing 19 January ke sing Kokborok sal nai sing Palaijaknai. To sing bapo no wan suka sing je o Hallo sing o jago kuai division ni berhakti ingge Tisf ni ingge sing o jago sing program Palaijaknai ajago sing o jago sing reli Palaijaknai moto Palaijaknai aboni pore sing o jago Kokborok te jadukoli jarok jara je performance khlainai borok khlai mannai Kini mo bawa jago? Abang ka Ampura bazar community honoko. Nong ni je Kokborok deklai mane bawa jago Palaijaknai. Emni to sing tini o jago sing joto sini Tisf ni sini o jago sini jara attendant dongnai sini member rok ke sing salaika sini executive body ke sing salaika. Badi sini joto ni bakhawane question dongai mano tam ni bagai kuai hai jago khalaya ni. Dia basini jeta sini Tisf ni sini kima je sini o jago dongnai ni sini jeta sini opinion ke sini jeta sini je one chuk mung ke sing one chuk je sing Saiman tongma haike no sini jeta kami amchai dongnai sini ma pha sini okra jagra sini lukurok no basing je o 19 January sal sing o salo sing kotiti bisi burum no sing Kokborok kosina jangmani sal ni sing Palaijaknai ni sing phunuknani musung sing Saiman rinani musung to aboni bagini sing o salo sing o Ampura hai jagao sing kumboto khlainai sini o Ampura bazar ni borok rok no o je kami amchai ni sini lukurok no sing phunuknani bagini sing abong wanchuk lainu kokchap laike Oron naro ay moto mo isap saman lak painay. Sing taksi jorak to sing tini o jago sing kokchap laimani bising ti sing wanchuk ga sini tabuk je sini si jeta sing Tisf sing kasih tiparamo tani wing te nadi o jago sing khabayo sing wanchuk itongo sini jeta sini okra rokno sing nograi nyanai hine hambar Sinimo ani sinimung ko ang Tisf ni convener Khowai division committee. Norok ni Kokborok deklai ma dino ki norok college ni eba norok Khowai division ni Tisf simi de tongnai na gana giri ni tongko song tongnai lukurok no bo norok invite khlayo. Na good question. Tamle mala nadi sing Kokborok sal sing sudu abo pori tongnai rok simi ya. Abo Kokborok salang ka sing joto lukurok no joto borok no joto dekhi no sing abo Saiman ni dorkar. To abon bagini sing first priority hetu sing student no mari tam nimale sing Saiman ne sing lo next generation no sing buino sanai sing buino purnai to abon bagini sing college ni student wo borno naharnai te sing je to sing sub division yeto sing o division committee division sing tongoba o gana gini jeta school ni tongnai je singwi tongnai rong no sing bongno bo nahanai te kami amchani jeta sini ma phani soman sini lukurok no sini okrok no sing borno bo naharnai ti sing lama gana gini jodi no sing humba to khai to mani joro sing bongno ma hai ti sing bongno sanai tini sini o bisini o salon no sing sini Kokborok kosina jamani sal ni sing borno sanai Okay, makot.